na jedan put, daleki put, da budemo božićni plivači. Da li se slažete? Da. Odlično. Znači, naš put se zove put do djeda Božićnjaka. Sad ovako, prvi zadatak je da svako od vas odluči po koji rekvizit mora otići do djeda Božićnjaka. Naprimjer, po peraje. Ha? Plivanje. Vi si zamislite što god želite. Dobro? Može. A za početak krenut ćemo malo sa plesom. Dobro? Evo, i moj pas se slaže. Evo, samo malo. Stari sviđa. Tako, znači imamo i čuvara jednog isto tu s nama. I trenerica Duda, ima njezin je malo manji. To, ne želim to. Ali ti sebe ne vidiš, oni tebe vide, Niko. Aha, start video. Evo. Ok, mislim da svi znamo za jedan popularan ples koji se zove floss dance. Jeste čuli za floss dance? Ne. Aha, vidim ti po obrvama da znaš. U redu. Ajde, svi ćemo se ustat. Može? I idemo malo densat za početak, dobro? Pa krenemo. Idemo i hop, pam, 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 pam. Ajmo tako. O, bravo, vidi Saru kako prati pokret. Treba mi podignuti laptop. Tako, pleši. Evo, trenerica Duda nam može pjevat slobodno. Ja ću davat ritam. Može. Punila si me tam, pam, pam, pam. Pleši. Ajmo, još. Da vidim ko može brže. Ajmo još brže. Pleši. I lagano uspori. Pam. Tako. Da se malo razgibamo uz ples, to je uvijek poželjno, a i uz pjesmu ne bi bilo loše. Sljedeći put će nam trenerica Duda svirat na klaviru dok ja s vama vježbam. Idemo, opet ubrzaj, pleši brzo. Njiši kukovima rade ruke. Tako, bravo. Malo odmori. Dobro. Di su rukice da vidim naprijed. Tako. Idemo visoko se popet na prste. Visoko i hodam prema naprijed. Moramo se pripremiti za izazov koji nas čeka. Pa hodam natrag na prstima. Ruke su visoko. Tako, pa spustim ruke. Hodam na petama, šuljamo se. Tiho. Niko vas ne smije čuti u kući. Neko je došao. Dobro, još se vratimo nazad. Lagano dignem ruke gore. Idemo veliki krugovi prema naprijed i još skočimo. Hop. Tako, skači. Bravo. I sad idemo ruke prema nazad. Što veći krug i skočiš. Ajmo, što više. Bravo. Dobro, peso. Okay. Idemo sad malo nogicama i pljesak ispod jedne noge pa ispod druge. Hop.
Hop. Zašto ovo vježbamo? Se sjećate kad radimo one skokove u bazenu? Tako, bravo. Sad idemo brzo, jedna druga. Ajmo, brzo. Brzo radimo. Bravo. Super, i stanemo s pljeskanjem. Pa moramo se još malo zagrijati za ono što nas čeka. Pa lagano na prstima radimo niski skip. Dobro, lagano, prsti, pete. Lagano hodaš prema kameri gdje imaš mjesta i rukice rade pa natrag. Sad moramo raditi visoko. Dobro, sad visoko dižemo koljena. Visoko. Dobro, znači visoko. Ajde, visoki skip, ja ću malo plesati dok vi vježbate. Tako, bravo. Evo, pozdravlja vas sve moj mak. To je bokser, da. To je bokser, ima kila i sukodija. Ima boksera. I super, staneš. Tako. Idemo sad ovako. Sad ćemo igrati jednu igru koju svi znate, a zove se dan, noć. Dobro. Kad je noć, morate leći na pod i praviti snjegoviće u snijegu. Znači, zamislite da vam u stanu ima puno snijega. Dobro. A kad je dan, morate skočiti u raketu visoko. Rakete se svi sjećamo. Točno to. Dobro. Ok. Idemo. Ja ću vam govoriti. Može dan. Što radimo kad je dan? Legneš na pod. Noć, lezi, idemo radi snjegoviće. Anđelčiće. Anđeleke. Anđeli u snijegu. I dan. Brzo, raketa. I dan. I noć. Noć, lezi. Tako radimo, Anđelčiće, ajmo. Tako, i dan. Noć. Dan. Noć, ponoć. I dan. Hop, i ostanemo gore. Odlično. Jesmo se malo zagrijali? Da. Malo, dobro, u redu. Ok, idemo onda dalje. Sad krećemo na onaj put o kojem sam vam pričala. Znači, idemo u zemlju gdje živi djed Božićnjak. Ok, ekipa? To je naša tajna, to nitko ne mora znati. Kako ćemo krenuti? Krenut ćemo polako. Prvo moramo hodati. Ajmo lagano hodaš u mjestu. Idemo do autobusne stanice, jer moramo sjest na bus, jel tako? Da. Hodaš. Ajoj, mislim da će mi bus zakasniti. Ajmo, trči. Idemo. Trči da stigneš. I stigli smo. Ok, idemo uđi u bus. Penješ se gore. Nađi si mjesto u busu. Sjedneš kraj svog prijatelja. Sad, ok. Trenerica Duda vozi autobus. Ja sam suvozač.
Sad, da vidim, svi morate sjediti. Zamisli da sjediš na stolici. Dobro. Ajmo, kako ide buz, da čujem. Tako. Opa, pa skrenemo u zavoju, malo smo se svi nagnuli na lijevo. Tako, sjediš, drži. Opa, izravnali smo se, idemo. Pa trerica, Duda skreće. Kuda trerite? Lijevo! Lijevo, to je ova strana. Desno! Pada snijeg, upalili smo brisače. Bravo. I tak, stigli smo, lagano se ustaneš. Stigli smo, sad izlazimo van. Ajmo, izađi van iz autobusa, spusti se niz stepenice. Put je daleki. I sad trčimo kao Indijanci do aviona. Moramo se ukrcati na avion. Jel može? Da. Može? Da. Znači, skačemo kao Indijanci. Ajmo, skači. Tako. Idemo. Ivek nam baš trči brzo. Hop. Ajmo, Indijanci. Suprotna ruka, suprotna noga. Bravo. I stigli smo u avion, sad letimo. Da vidim kako letimo, raširi ruke. Pa odem prema naprijed malo. Letim malo nisko. Pa letim visoko. Pazite, planina. Planina, bravo Nikola. Idemo, krug napravimo. Pa sretnemo trenericinog psa u zraku. Leti. I super, stigli smo. Sad malo ovako moramo doći k sebi. Malo se opustimo. Zašto? Nikola je nešto jako dobro primijetio. Da smo naišli na planinu. Ali mi tu planinu moramo prijeći da bi došli do cilja. Pa sad se idemo penjati po planini. Dobro? Gledaj kako. Tu ću stvarno. Idemo četveronoške. I idemo jedna noga. Penjemo se. Koljeno prema laktu. Penjemo se visoko. Dobro, jel vidite? I radi. Tako idemo, penješ se. A ova boksa ćemo samo da. Penji se, još malo. Jesmo se popeli gore? Da. Super. A šta sad moramo kad smo se popeli? Moramo se spustiti, jel tako? Ali jako je opasno. Ekipa, moramo biti oprezni. Znate kako ćemo se spuštati? Ne. Jel vam ovo poznato? Ko stolić? Da. Ali dobro, idemo. Zastavu. Samo polako se spuštaš kao stolić. Tako, moraš paziti. Pazi na onaj kamen da se ne spotakneš. Tako, digni pupak visoko. Ja sam se spotaknuo već. Već si se spotaknuo, sve je u redu. Evo, našpricala sam, odmah je prošla bol. Puštamo se niz planinu. Još malo. Ide, blizu smo. I spustili smo se, bravo. Sad malo hodamo, malo šećemo. Ali tu se negdje snijeg otopio. Kad se snijeg otopi, nastanu lokve.
Kad ja kažem lokva, vi morate sa oba dvije noge preskočiti tu lokvu u desno ili u lijevo, dobro? Pa opet hodaš, ja kažem lokva, ti hop, skočiš. Dobro? Idemo, hodam prema kući Djeda Mraza i lokva. Skoči, bravo. Hodaš. I lokva. Ajoj, za dlaku. Hodamo i lokva. Upa, bravo. Hodaš. Ajde, malo brže da se ne zatvori ta njegova kuća. Lokva. I brokva. Smokva. A, jesam vas. Lokva. Ekipa, sad je velika lokva. Morate što više skočiti. Lokva. Bravo, Sara je čak išla u drugu sobu, meni se čini. Bravo. Ovo me boli. I šta se dogodilo? Jesmo stigli? Da. Bome nismo. Tad smo popeli se na planinu, sišli smo, preskočili lokve i mislimo došli smo. Kad ono ispred nas veliko jezero. Tad moramo plivat. Plivamo prsno. Dobro? Da. Znači, tu A što- pušeš balone pa uzmeš zraka. Hvala. Dobro, moramo cijelo jezero preplivati. Mene boksačka tuče. Bar mi sad ne može tući. Kad sam u vodi. Idemo, plivaj. Malo ste mi se... Dudo, je li je tebi zamrznuto? Sad ne. Malo na momente neki puta. Aha. Plivam prsno, plivam leđno, plivam butterfly. Tako, prsno, ja malo pjevam. Plivamo. Tako, lijepo, pruži ruke naprijed. Idemo malo brže plivat, ajde, blizu smo. Još malo pa da stignemo. Hop. I super, stigli smo. Izađemo iz jezera. Malo kosu prosušimo. I uzmemo po ono što smo došli. Evo, ja sam došla po štopericu, kupaći kostim i ručnik. Šta ste vi Šta ste vi uzeli? Ja sam peraje i ronilačko odijelo. Peraje, ronilačko dijelo, bravo. Jer neko razmišlja da se moramo i vratiti kući, super. Dalje. Klea, šta si ti uzela? Ja sam uzela kupaći kostim, peraje i bor. I bor, bravo. Frane, šta si ti uzeo? Ja sam uzeo naočale, kapu i to je to. Odlično. Kaja, mali, šta si ti uzela? Ja sam uzela vadič, naočale i ručnik. Super, i čokoladu. To smo svi dobili. Sara, reci šta si ti uzela? Ja sam vadič i ručnik. I naočale. Dobro. I Ivane, šta si ti uzeo? Iveku. A ja sam dobila certifikat. I Ivek još uzima. Šta je trenerica Duda uzela? Ja sam si uzela šlaufić jer ne znam baš dobro plivati. Šlaufić. Jako dobro. I nešto za pojest u svakom Što slučaju. za pojesti. I nešto... Dobro. Ajde, strpaj sad to u ruksak. Strpaš u ruksak. Tako. Zaveži. I stavi ruksak na leđa. Op. Eto, stavio. Sad, kad smo pokupili poklone,
Vrijeme je da se vratimo kući. A sad opet moramo, tako je, preplivat jezero. A jezero, to sigurno Nikola priča. Reci Nikola. To. Reci, slobodno. Bok Lucija. To. Imamo svi ruksake? Da. Jesmo spremni preplivat jezero? Da. Dobro, Ja sam ovako. jako znojen. Da možete da obučemo badiće i naočale. Tako je, možete obući badiće i naočale i kapute. Nabavila sam si peraje od jedan. Ok, idemo svi navući peraje pa ćemo brže plivati. Ja ih nisam naručio. Plivamo leđno. Dobro ekipa, ajde, ustani se. I lijepo veliki krug. Dobro, ovo tu će biti. Plivaš, ruka je pružena, plivamo na leđima. Malo smo se umorili i sad plivamo germani. Oba dvije ruke, veliki krug unatraške. Tako. Pa još malo brže. Pa vidimo da smo blizu. Imamo snage. Legnemo na trbuh i plivamo kravu. Ajmo, plivaj kravu. Plivaj. Još malo. 4, 3 metra, 2 2, metra. 1, 0. Stigli smo, super. Ajde, samo si provjerite jesu vam sve stvari u ruksaku koje ste uzeli. Dobro. Ništa nije ispalo u jezeru. Evo ga Oreo, svakome Oreo. Odlično, svakome Oreo. Ok, sad smo opet naišli na one lokvice. Sad ih morate skakat. Kad ja kažem lokva, vi morate sa obje noge što više skočit da ne bi stali u lokvu. Dobro? Trenerice. Reci Sara. Ali trebate da neću koji stranu kada skočite. Lijevo ili desno? Da kažeš? Trebate da neću kao koje strane. Da možemo lijevo i desno. Pa možete, znači zavisi koliko imate prostora u kući, dobro? Pa si tako onda skočite. Mogu vam pokazati rukom, dobro? Ajde, hodamo, umorni smo. Tako, i lokva, skoči, hop. Bravo, hodaj, lokva, hop. Hodaj, lokva. Lokva, dobro je. I lokva. Bravo, hodaš. Lokva, skači, 10 lokvica smo naišli. Tako, jesmo malo umorni sad? Ne više. Ajde malo popite vode, znate zašto? Zato što sad opet moramo preći planinu. Ja treba natočiti vode. Ajde, natoči vode. Zato što sad moramo se opet penjat na planinu. Ti mi ne vode. Tako, slobodno popite vode. Ko treba neka ode na WC, zato što na planini nema WC-a. Sara, izvoli. O, super. Još jedan grobot je jako skupog. Auto me boli. Lara, ako si žedna, popisi i ti malo vode, dobro? Ja imam ovdje vodu. Nemoj me više tući. Obećaš mi? Da. Dobro, hvala ti. Svi smo se osvježili. Imamo ruksake. Imamo kape. Počeo je padat snijeg. Pa da vidim kako se penjemo na planinu. Ko je zapamtio? Znači na sve 4 i idemo prema gore. Tako. Dole, Lara, se spustiš na pod. Dole, tako. I koljenima Tako. prema naprijed. Tako, i koljenima prema naprijed. Penji se. Još malo pa smo stigli na vrh. Još malo. 7 metara, 6 metara,
Evo, Nikola čak i metre broji. 3 metra, 2 metra, 1. Stigli smo. I došli smo gore. Bravo. Sad kad smo došli gore, moramo se što? Spustiti, jel tako? Da, ali Kampirat ćemo drugi put. Ali prvo morate svi staviti zastavicu s vašim imenom. Stavi zastavicu. to sam prije rekao da stavimo zastavu. Ja nemam Tako, stavimo još jednom. Bravo. Jesi mi prije stavio? Idemo, vidi, ovako se vraćam dolje, kao stolić se spuštam polako i oprezno. Ajmo, stolić smo radili na treninzima, to znamo. Tako, bravo, Bravo. ide stolić dolje. Digni pupak visoko, da se ne opeče, ima kopriva nekih, kao. Ja sam se opekao. Opeko si se, to će proći sve. Ide stolić, ajde spusti se niz tu planinu, tako ste blizu. Jako smo blizu. Ti Jako samo 12 blizu. metara. Još malo. 12 metara, 10 metara, 8, 6, 4, 2 i stigli smo, bravo. Ustani se, uzmi zraka, ovo je bilo naporno. Može neko reći ovaj tu da mene tuče? Ko koga? Boksačko vreću, nemoj ga tući. Evo, čula si ga. Sad lagano hodamo malo. Ajde, lagano se prošećite po sobi. Sa rukavima. Ukrcali ste. Stigli smo na avion, ekipa. Kud idemo? Sad putujemo kući da vidim kako lete avioni. Raširi ruke, leti, leti, leti. Ja sam otišao u kuhinju. Tako, možete otići i u kuhinju, da. Leti, leti, leti. Idem ja po šeficu. Idem mi se moliti malo sendviča. I soka od naranče. Ne, čekaj, to kad dođemo kući. Bravo, stigli smo dolje. Idemo lagano trči do autobusa da ne zakasnimo. Lagano trčim do busa. I super, stigli smo, pokaži kartu trenerici Dudi. Trenerica Duda je vozač, mora vidjeti kartu. Ko se šverca da vidim. Trenerice, da li svi imaju kartu? Imaju, može. Odlično, može dati. ukrcavanje. Uđi, sjedni kraj svog prijatelja. Slušajte, ne smijete zapravo sjest na stolicu, već glumimo da sjedimo. Zašto? Zato što tako odmah jačamo noge. Sjedimo ravno. Ovaj trenericin bus je malo stariji, pa čuje se dok vozimo. Trenerice tuk, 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 i vozi drrrr. I svi na lijevo. Idemo svi na lijevo, se nagnemo, nagni se, nagni se, nagni se. Desno. Opa, desno, nagni se desno. Spusti guzu dole, sjediš na sjedalu. Ravno. Bravo, Kaja, još malo gore, Kaja. Ravno. Pa ravno. Još malo. Lijevo. O, lijevo. Lijevo, evo, Kleja, to si pravi, bravo, Kleja ima ruksak. Desno. Desno. Pazi, graba. Hop. Hop, Bravo. joj. Još jedna. Još jedna. Jao, kakva je ovo cesta neravna? Pa to nije autocesta, to je neki put stari. Ne, to je stari put, to je stara cesta. Drn. Još lijevo. O, lijevo. Desno. Ravno. Moram držati. I dobar, bravo, stao bus. I stigli smo, super, izađi van. Mak, ne možemo se sad igrat, sad je trening.
Stigli smo, sad lagano se vraćamo svojoj kući i niski skip. Lagano idemo na prstima. Na prstima šuljamo se. Kome ovo sjedalo? Tako je. Au. I staneš. Stigli smo kući. Otvorimo vrata. Ajmo, makni taj ruksak s leđa. Evo ja svoj Ja sam ga bacio kroz prozor. Tako, Ja sam ga bacio kroz prozor. Šta bi sad trebali? Sad bi se trebali malo istegnuti, jel tako? Jer je ovo bio jedan jako dugački put. Hodali smo, trčali, penjali se, spuštali i plivali. Dobro? Idemo se malo sad istegni. Ako nam... Šta? Neko je nešto htio reći? Hoćemo imati Utege. Nikola, doćeš na trening u petak s ovim starijima mi na grupu, pa ćeš onda dobiti utege, može? Da. Da, super. Dobro, ekipa, ajde idemo lijepo. Sjedni malo. I lagano otresemo malo te noge, zato što su se puno naradile. Lagano malo opustim mišiće, pa spustim stopala dolje, pa lagano zibam nogama prema van, prema unutra. Super. Pa sad ovako sjednemo u turski sjed. Turski sjed je kad su nam noge prekrižene ovako. I pružim ruke jako visoko, jako. Gabi, gore ruke, ispruži. Pruži laktove. Nikola, pruži ruke skroz. Ruke moraju biti skroz pružene. Odlično. Lara, ruke. Iza, prekriži mi. Leđa su ravno. I dišemo lijepo. Pa vidi, sad samo jedna ruka iza. I drugom guram lakat. Pa zamijenimo druga ruka. Emanuel, ide. Bravo. Tako, spustim ruke i izdahnem. Sad lijepo spojim noge i sjednem si na guzu, spoji pete. Dobro. Tako, sjedneš si na pete, trbuh dolje i ruke što dalje. Idemo malo leđa istegnuti. Vigo, sjedni sa guzom na pete, stavi noge. Tako, Čekaj, tu će se možda bolje vidjeti. Nemojte vi na stolicu, ja sam ovo samo da vi bolje vidite. Vidimo? Na pete i onda se spustiš dole na trbuh. Što dalje? I rukama što dalje? Tako, zadrži. Dobro. Pa idemo sad malo biti kao mačka. Znači gore. Gore napravimo kako kad se mačka na kost riješi. Kad vidi psa i dođe. Jel tako?
Leđa guraš gore, visoko u strop. Gore, gore. Pa Strane koljena na pod, Sara, koljena. O, tako. Tako. I mačka je naišla na tigra i opet ide gore. Ajde gore, leđa, gore, gore. Kako se mačka uplaši? Tako, bravo. Sad samo pružimo nogice iza da su skroz pružene. I idemo malo istegnuti leđa. O, zmija. Tako. Evo, ovo. Bravo. Tako, pa se polako ustanemo. Da vidim. Znam da ovdje ima curki i dečki koji mogu napraviti most. Ko će nam pokazati most? Može, Lucija, gledamo, slobodno, samo ti Lucija. I hop. O, bravo Ivek. Vidi Saru Bravo. što nam je, koliko mostova. Pa ima više mostova ovdje nego u Zagrebu cijelom. Auč. Dobro je, Frane, ti radi mali, ne moraš. Bravo, Ivek. Dobro, Bravo, Fran. super. Bravo, Adrian. Daj se smiri. Idemo još malo nogice istegnut. Dolje si i primi se za prste. Noge su pružene. ja mogu do čarapa jedva. Odlično, može i do čarapa. Koliko možeš, samo da su koljena pružena. Koliko vas skače vaš pas. Ja nemam šta. Zato ja imam nadoknadi sve. Tako, drži. Prosladi još malo. Potresi noge. Malo se još odmori. Tako, malo tresi mišiće. Malo se igramo. Da malo. Odlično, ustani se gore. Tako da vas sad sve vidim. Neko je nekog ugrizao. Zmija ugrizla možda. Zmija. Odlično, ekipa. Ekipa, jeste svi zadovoljni našim današnjim putovanjem? Da. Hoćemo ići na još jedno putovanje u četvrtak? Da. Da, dobro. Znači, imate zadatak da nam u četvrtak, kad dođete na trening, kažete gdje idemo putovati. Dobro? Odlično. Dobro, da li ste umorni? Da. Da. Jeste gladni? Sam umoran sam, gladan sam, da. Žedni? Da. Jeste vrijedni? Jedno jako pitanje, trenerica Duda i ja imamo za vas. Da li učite? Da. Dobro. Imamo Zoom. Tako, sve na Zoom. Imamo te knjige. I knjige, odlično. Imamo i knjige. I hrvatski. I hrvatski i sve. I tako ti bilježnicu. Dobro, morate lijepo učiti. Tako je listice. Dobro, trenerica Duda će reći. Trenerice, su oni bili dobri danas? Ja sam isto putovala pa nisam mogla najbolje vidjeti. Pa ja ovako, A vi imate čarobne ja s ovim svojim čarobnim naočalama sam pomno pratila.
svakog malog putnika i mogu reći da su bili odlični. Sve prepreke su svladali kod šale. Yes. Sve. Znači, bravo. Bravo ekipa, a šta mi napravimo na kraju svakog treninga kad se skupimo i stavimo šake? Kako se to zove? P-O-Z-D-R-A-V. Pozdrav. Ovako, svi ćemo staviti šakice prema kameri. Trenerica Duda i ja ćemo brojati 1, 2, 3, a vi ćete svi reći natator, ali upalite mikrofone. Moj je upaljen. Može. Nikola, upali mikrofon. Evo, Lucija isto, Lara isto. Dobro, Evo. trenerice, Još šaka. Pićo. Šakica. I brojimo prvo trenerica ja, a vi svi morate reći natator. Da li je to svima jasno? Da. Odlično. Može trenerice. I 1, 2, 2, 3. 3. Natator! Bravo! Pozdravi. Ekipa, bili ste super. Odlično ste odradili trening. Nadam se da se vidimo u četvrtak, da ćete doći. Doći ću